chini block committee secretary tongmani Pabitra Jamatia. Bo kisa oro resignation phunukha je, resign phunukha je boni sak baising, sak bektigoto karon phunugwi boni je secretary post tongmano bo srasa lengla sinai hwnwi ani oro ang president ni oro bo je copy rohormani, o copy no bo haino tini accept khaijakha, grohon khaijakha, bo haino boni tini ni sini boni secretary ni post chini Killa Tipra Motha Block Committee o bo secretary wngliya, emne bo sadharon supporter haikhe tongnai, party to yakaya, bo sudu boni pod kaisa yakao hinwi resignation rwma ba, bo haino tini accept khaijakha. Tei khoroksa bo haino khub dukher bisoi no, bo chwng thangnai o chini youth ni bike rally khailaimani o chini Sanjoy Jamatia bo Central Committee ni YTF ni secretary tongo, tei khoroksa Shiva Jamatia Central Committee YTF ni vice president tongmani. Chini o chwng bike rally khailai phuru borok kisu ogoton khaikha, naithokya, buini nojoro mokol mwchangya khaikha, haini bagwi borokno chwng 6 mas nogo achuk tongthung hinwi chini party ni bagwi chwng borokno romani. Kintu oro jaga nukha je chini Sanjoy, bo Central Committee YTF ni secretary, bo chini party ni chwng je bono nirdesh rwmani, chwng bono je haikhe tongradi hwnmani bono bo maniya, bo chwng bono bo o chini je chwng niyom khaimano swbaikha hai hwnwi bono chwng tasara bibhinno program o chwng nukha, emonki chwng hall sobha rogo chwng jehetu chini kotor nograi kotor tongkor rogo bo yak tal rok khai thangkha. Bo bo chwng jotono chini bwskango nugo, haini bagwi bono bo 6 mas tongmani hai bono tei 3 mas khe bare rogwi extension khai hai 3 mas bo bo haino chini kebo party ni borok bai bo bo tei chwng jogajog khaiya bono kebo tini ni simi ta khaidi primary hoite arambo khai regional, chini monitoring block committee kebo chwng tini Killa elaka o bo bai jogajog tini ni simi khaiya, bo wngkha Sanjoy Jamatia. Hwnkhe tei khoroksa khe chini Shiva, o je Sanjoy bai kisu bejal laimani, bo bo haino YTF ni Central Committee ni Vice President tongmani, kintu bono chwng naikha, chini party ni senior leader rok bibhinno babe je guideline rwmani, bono je 6 mas je nogo achugwi tongmani, bo pura puri ni mane kha, chini party ni rule mane bo, bo swbaiya hai hwnwi joto bai chwng tini Killa Tipra Motha Block Committee joto bai salai phiwi bono tabok chwng yak sosawi bo tabok primary hoite arambo khai nokhla sobha, hall sobha, je kono jaga o no chwng bai tabok kwrwngwi manjak phai phisinai hwnwi manjak makha hwnwi bono khe chwng Shiva Jamatia no khe omo khe khaikha. Hwnkhe omo hai kheno chwng dukhor bisoi, dukho phano chwng ma salai khe kisu chini bubagrani kok maniliya, thansa no swbaiyani kisu chokranto tongo borokni sak sakni subidani bagwi. Bektigoto ni kisu subida ni bagwi, bektigoto ni kisu karon ni bagwi borok loop ba jekono phano wngkhana haini bagwi borok je break khaimani chini party ni rule haini bagwi borokno chwng tini pura puri press media ni bisingtwi sakhlai rwkha je oro jaga o chwng je tini sakhlaimani bono jotono chini Killa Tipra Motha Block Committee ja kwrwngjak tongnai primary level jora jotono chwng tini sini mane lainai borok jara oro jaga chwng kisu ta rojak borok bai chwng tini ni sini jogajog khailailiya. Khaiyani dorkar bo kwrwi kha. Hai hwnwi no chwng tini bishes khai nangkukmani bagwi chwng tini chini Tipra Motha Killa Block Committee ni party office o press meet khailaikha. Hwnkhe omono chwng tini joto luku chini Killa Tipra Motha luku chini thansa no hamjaknai, bubagra no hamjaknai, tasara sara Tripura o jara bubagra no hamjaknai, thansa hamjaknai rokno chwng omono message rwnai. Chwng oro nai yokya, chwng khaka laimani no joto thansa khe tanglainai hwlaimani no, kintu borok thansa no hamjakya, borokni kisu bektigoto loop tongo ba jekono kaisa karon ni bagwi chwngni je party ni rule no swbai, haini bagwi borokno chwng omo hai khe rowani baddo.